He hideth my life in the Dengan judul Masuklah Sebelum Pintu Tertutup. and come was Jangan sampai kau masuk neraka. Jangan kau masuk neraka. Itu judul lagunya. Father, we thank you for your glory. Bapa, kami mengucap syukur atas kemuliaan-Mu. Your fire is in this place. Biarlah api-Mu hadir di tempat ini. Your glory is in this house. Kemuliaan-Mu ada di baitnya. We pray that the fire of the Holy Spirit Tuhan, kami berdoa bahwa api Roh Kudus-Mu would not only grip all the businessmen, bukan hanya mencengkam para pengusaha bisnismen yang hadir di sini, the delegates that are here, but all over the world. tapi mereka juga yang ada di seluruh penjuru bumi. Everyone that are involved in business, Setiap pribadi yang terlibat dalam bisnis usaha in your kingdom. di dalam kerajaan-Mu, We pray for the fire of God to grip their hearts. kami berdoa api Tuhan mencengkam hati And mereka. fear of God will grip Dan their hearts. takut akan Tuhan And mencengkam the hati glory mereka. of God will Dan grip their hearts. kemuliaan Tuhan mencengkam hati mereka. Every child of yours Setiap anak-Mu Tuhan who are involved in business, yang terlibat dalam bisnis, dalam usaha, we pray they may be prosperous in all things kami berdoa bahwa mereka makmur dalam segala hal and be in good health, dan dalam kesehatan yang baik, even as their soul prospers. sama seperti jiwa mereka berkelimpahan. Holy Spirit, Roh Kudus, thank you for speaking to us today. terima kasih Kau berfirman pada kami. Glorifying Jesus in our midst. Biar Yesus saja yang dipermuliakan di tengah-tengah kami. In Jesus' name, Dalam nama Yesus, Amen. amin. Today evening we visited one house and we were led to pray for all the business people in the world. Tadi saat malam ini saat Pastor Paul dipimpin oleh Tuhan untuk mendoakan saat mengunjungi rumah seseorang, Pastor Paul Tuhan pimpin untuk mendoakan semua pengusaha yang ada di seluruh penjuru bumi. Now, we are not praying for all the business people who are in the world, but we want to specially pray for Kita all the businessmen that is in the kingdom of God. Kita nggak mendoakan semua yang pelaku usaha, bisnismen yang ada di dunia, tapi mereka pengusaha yang bekerja yang untuk kerajaan Tuhan. Because it's God's will for all of His children Merupakan kehendak Tuhan bagi semua anak-anaknya to be prosperous and successful in all things. untuk makmur dan sukses dalam segala perkara. God doesn't want any of His children to be defeated, any of His children to be not successful. Tuhan tidak ingin satu pun dari anak-anaknya jadi pecundang atau orang yang kalah ataupun tidak sukses. He wants all of His children to be prosperous and successful and have good health. Dan Dia ingin semua anak-anaknya berkemakmuran, sukses dan berada dalam kesehatan yang baik. But one, Itu dalam bahasa Indonesia ini di Alkitab ini dibilangnya baik-baik saja, sebetulnya bukan makmur, sukses. but one Prosperous, condition, berkelimpangan. one condition, Tapi satu hal, satu syarat. as their soul prospers. Sama seperti jiwa mereka berkemakmuran atau berkelimpahan. Now we have a tendency to look at the world business people. Kita punya kecenderungan pandangnya kepada para pengusaha duniawi. Man has always a competing heart. Manusia umumnya He lebih wants to pria compete. punya hati yang pengen bersaing, kompetisi. He wants to be better than others. Dia pengen lebih baik, lebih unggul dibandingkan yang lain. He has no end how much he wants to be prosperous. Dia nggak ada batasnya sampai sejauh mana dia ingin berkelimpahan. You think the richest man in the world is happy? Anda pikir kalau udah orang jadi orang terkaya di dunia udah bahagia, udah senang, puas? Enggak. Most beautiful and handsome person on this earth is happy? Bahkan orang yang bilang paling cantik, paling ganteng di seluruh dunia pun bahagia? Enggak. More famous person is happy? Bahkan orang yang tersohor, termasyhur di seluruh dunia merasa bahagia. When Jesus taught about happiness, he said 9 attitudes to be happy. Kalau saat Yesus mengajar tentang kebahagiaan, Yesus menyebutkan 9 sikap untuk bahagia. He said, blessed are the poor in heart, poor in spirit, for theirs is the kingdom. Berkatilah mereka yang hatinya miskin, sehingga sebab kerajaan itu adalah milik mereka. In all these 9 beatitudes in Matthew 5, Dalam Jesus,
9 ucapan berbahagia dalam khotbah di bukit itu. Jesus in not even one place said Gak that satu kali pun, blessed is the man who is billionaire, millionaire, trillionaire. gak sekalipun Yesus sebut, diberkatilah orang yang jutawan, miliarder, triliuner. Because God looks at prosperity of your soul first. Tapi yang Tuhan pandang adalah kemakmuran, kelimpahan di jiwamu terlebih dahulu. Jesus said, what profitable for a man to gain the whole world Yesus and bilang, lose his own apakah soul? untungnya untuk seorang manusia memperoleh kekayaan seluruh dunia ini, tapi kehilangan nyawanya sendiri. Jesus compared one soul to the riches of the whole world. Yesus membandingkan satu jiwa dengan kekayaan dari seluruh penjuru bumi. The richest man came to Jesus Saat orang kaya itu datang pada Yesus, and asked what I must do to have eternal life. Yesus tanya, dia tanya pada Yesus, apa yang harus aku perbuat sehingga memperoleh hidup yang kekal? You know what Jesus said. Tahu kan jawaban Yesus? Because this man who wanted eternal life, he had already was in idolatry. Karena orang ini yang ingin kehidupan kekal ini, dia sudah jatuh dalam penyembahan berhala. He was already worshipping possession, money more than God. Dia sudah menyembah kedudukan dan uang lebih tinggi daripada Tuhan. He said he kept all the commandments, but he had broke the first commandment, and he had more love for money than God. Dan dia bilang dia telah mentaati seluruh perintah-perintah Tuhan, tapi sebetulnya dia sudah melanggar satu perintah, yaitu dia mengasihi duit, itu mamon, itu lebih daripada Tuhan. When he asked Jesus what I must do, Lalu ditanya sama Yesus, apakah yang harus kuperbuat? and Jesus told him, go and sell everything and come and follow me, because that's the only solution that Jesus could give to deliver him from that bondage. Yesus berkata, jualah segala harta kepunyaanmu, datanglah ikutlah aku, karena itulah satu-satunya solusi jalan keluar sehingga dia bisa terlepas dari belenggunya. When Zacchaeus, rich man, wanted to see Jesus, Saat Zacchaeus, si Luke chapter orang 19, kaya itu mau berjumpa dengan Yesus, Jesus never talked about his riches. tapi Yesus gak pernah ngomong sama Zacchaeus tentang kekayaan dia loh. Jesus never told him about the cheating that he had done. Yesus gak pernah bilang, kamu telah bohongin orang, nipu orang, gini. Enggak. Jesus just said, Zacchaeus, come down. Yesus cuma ngomong, Zacchaeus turunlah. Because already heaven was watching, and Karena, this rich short man, karena surga sudah tahu, surga sudah melihat bahwa orang a chief tax collector, yang pendek ini, yang pungut cukai ini, that he was running to see Jesus. dia sudah lari untuk berjumpa dengan Yesus. Important is not that how rich you are. Yang penting bukan seberapa kayanya engkau. Important is not how famous you are Yang penting bukan seberapa termasyurnya engkau, or how handsome or atau beautiful you are. seberapa ganteng tampannya Anda. But are you running to see Jesus? Tapi apakah Anda berlari untuk berjumpa dengan Yesus? What profitable for a man to gain the whole world? Apakah gunanya, apakah untungnya bagi seseorang manusia untuk memperoleh seluruh dunia ini tapi kehilangan You know, nyawa? in Agra Taj Mahal, I think most of you all know, Tahukah di sana ada Taj Mahal, Anda tahu? one of the India, richest man built the Taj Mahal in salah Emirates. satu penguasa Keajaiban di dunia. India yang terkaya bangun gedung Taj Mahal sebagai kuburan. How many people died in that construction? Tahu nggak berapa banyak orang yang mati dalam membangun Taj Mahal itu? When I went to see Taj Mahal second time, Saat Pastor Paul mengunjungi Taj Mahal itu, monumen Taj Mahal itu untuk yang kedua I kali, could not enter inside. I was sitting out and my heart was thinking about this man's soul, where it is today. dan saat itu bahkan Pastor Paul nggak berani masuk, duduk di luar sambil merenungkan apa yang terjadi dengan jiwa orang ini yang He bangun built Taj Mahal. such a big palace in the memory of his wife. Dia membangun monumen istana yang megah sekali untuk mengenang istrinya. And story that at the end his son himself imprisoned him, and all sort of stories there how he Dan died. kemudian akhirnya anaknya sendiri memenjarakan dia, dan banyak kisah-kisah lain yang menceritakan apa yang menjadi But penyebab after doing kematian. all that, Tapi where his soul is gone today? sesudah dia lakukan semua itu, kemana jiwanya? Di mana jiwanya ada? I don't know about you, my heart was paining. Saya nggak tahu sebenarnya Anda, hati saya rasanya. I didn't want to go and see the Taj Mahal when the person who constructed it is in hell.
Saya nggak mau menikmati gedung Taj Mahal itu kalau orang yang bangunnya ada di neraka. Of course, the first time I had already seen, this is the second time. Itu saja pertama kali saya sudah lihat itu waktu itu, ini kali kedua. One of the famous men in Bombay city died. Salah satu tokoh terkemuka di kota Mumbai meninggal. He was so famous that our sister knows, our pastor knows, Ya, that dia in begitu in terkenal. his order, the whole Bombay used to get closed down. Dan yang di sini pun tahu bahwa dalam saat untuk menghormati dia seluruh kota Mumbai ditutup aktivitasnya. When he died, the whole city was closed. I mean, millions of people came for his funeral. Saat dia meninggal, seluruh kota dan aktivitas satu kota berhenti, ditutup semua, jutaan penduduk kota datang menghadiri But as we penguburan. were praying, our heart went after this man. Tapi saat kami berdoa, hati kami tertuju kepada orang ini. The millions have come to celebrate, for his burial. But where is his soul today? Where is his soul? Walaupun jutaan orang yang datang menghadiri penguburannya, di mana jiwanya orang itu? Can these millions of people who have come for his burial is able to save his soul? Apakah jutaan jiwa yang menghadiri upacara penguburan itu sanggup menyelamatkan jiwanya? So God is giving us a formula to be prosperous as a child of God. Tuhan memberikan pada kita satu formula itu untuk sebagai seorang anak Tuhan, bagaimana kita bisa berkelimpahan. If you are a child of God and Jika you Anda are seorang anak sure Tuhan, that your sins are forgiven, and if you die today, you will be with God. dan jika Anda yakin dan Anda If you die today, kalau Anda mati hari ini, Anda pasti ada sama Tuhan. then your prosperity begins. Maka disitulah titik balik awal dari kemakmuran, kelimpahan itu. Do you remember in the Old Testament, Jeremiah, the famous scripture? It says, "Let rich man not boast in his riches, let strong man not boast in his strength." Ada Wise man. ayat di kitab yang mengatakan biarlah orang kaya tidak berbangga atas kekayaannya, biarlah orang bijak tidak berbangga atas kebijaksanaannya. Let the wise man not boast in his wisdom. Ya, orang bijak tidak berbangga atas kebijaksanaannya. If atas he hikmatnya. boasts, let him boast that he knows me. Kalau dia mau membanggakan sesuatu, biarlah dia berbangga karena dia mengenal aku. mengenal As Tuhan. businessmen, we are Sebagai pengusaha kita, the greatest riches that you can have first. Do you know God? kekayaan terutama, kekayaan terbesar yang dapat kita miliki adalah apakah Anda sudah mengenal Are you Tuhan? a friend of God? Apakah kau sahabatnya Tuhan? Abraham was one of the richest men in the Old Testament. Abraham salah satu orang terkaya di Perjanjian Lama. Somebody said his riches, he was so rich, I don't know how many BMWs and Mercedes could have been in front of his house. Ada orang yang membandingkan kekayaannya, begitu kekayaannya Abraham, dia nggak bisa hitung lagi berapa banyak BMW, berapa banyak Mercedes-Benz bisa dia miliki di depan. In spite of his great riches, Tapi walaupun kekayaannya yang amat besar, he's called a friend of God. ada satu yang gelar yang dia disebut If you itu sahabatnya Tuhan. If you and I know God, Kalau then Anda dan saya kita kenal Tuhan, that is the greatest wealth begins. disitulah kekayaan yang terbesar itu dimulai. Now, God is ready to make all the businessmen on this earth Sekarang Tuhan siap untuk menjadikan semua pengusaha di bumi ini very rich. sangat kaya raya. He's ready to do that Dia siap untuk lakukan itu. because everything belongs to Him. Sebab segala sesuatu adalah milik He kepunyaannya. can put down somebody, He can raise somebody. Tuhan bisa menjatuhkan seseorang, dia bisa mempromosikan He seseorang. can bring any government down within no time, any king within no time. You know what He did for Nebuchadnezzar, Balthasar, and all the kings. Dia bisa menentukan setiap pemerintahan atau raja atau penguasa negara apapun setiap saat, seperti yang pernah Tuhan lakukan di Nebukadnezar, Belshazzar dan raja-raja di. But He doesn't want His children to Tapi fall in sin Tuhan nggak because of money, Tuhan tidak ingin anak-anaknya jatuh dalam dosa karena duit, because of prosperity. karena kelimpahan. So true riches begins first in godliness. Kekayaan yang sejati dimulai terlebih dahulu dalam kesalehan. Apostle Paul says Apostle Paulus katakan, we are richer than anybody else. kita lebih kaya dibandingkan yang lain. Because our richness is the fear of God that we have. Karena kekayaan kita adalah takut akan Tuhan. The yang kita treasure that miliki. we have is the most richer than anything else. Harta kekayaan yang kita miliki itulah yang lebih mulia dibandingkan kekayaan apapun yang ada. Word of God says in Psalms 128,
Firman Tuhan katakan Blessed is the man who fears God. di Mazmur 128, diberkatilah dia yang takut akan Tuhan. Blessing and prosperity will be his. Berkat dan kelimpahan akan jadi miliknya. Who? The one who fears God Siapa? Milik siapa? Dia yang takut and walks akan in his Tuhan. ways. Blessed Dan is the man berjalan- who fears God and walks in his ways. Berjalan di dalam jalan-jalannya Tuhan. Jadi Blessing, diberkatilah dia yang takut akan Tuhan dan berjalan di jalan-jalannya Tuhan. blessing and prosperity will be his. Dikatakan berkat-berkat dan kelimpahan-kelimpahan akan menjadi milik pusakanya, milik kepunyaan. His wife will be fruitful wine in the house. Hidupnya akan menjadi kehidupan yang berbuah-buah di baiknya. One of the best riches, God blesses you with richness, is you have a godly husband, Salah satu kekayaan terbaik yang godly wife. Tuhan memberkati kau dengan kekayaannya adalah kau memiliki suami yang saleh, istri yang saleh. At least that brother was sharing the testimony. Tadi seperti When- Pak Alimin When you come to bagikan your, kesaksian. when you come Istri yang home, soleh. Saat Anda you pulang, have at least heaven in the Istri yang house. soleh. setidak-tidaknya saat Anda pulang ke rumah ada suasana surgawi di rumah Anda. But if you only thinking about success is your Tapi kalau prosperity, Anda hanya mikir mengenai sukses dan kelimpahan Anda, then you may go out and do everything in your business and money and name and fame, but when you come home, there is a hell in the jika Anda house. bisa lakukan segala sesuatu dalam bisnis Anda bisa termasyur, punya duit, ketermasyuran, tapi saat Anda pulang ada neraka. I remember 2 times one richest man came to my house, one of the rich man. Dua kali salah satu orang yang kaya datang ke rumah Pastor Paul. His house is more than 100 crores in Bombay, so you understand how 100 crores rupees, I don't know how much in 200 M, kurang lebih 200 M, Pak. 200 M. Iya. at least 200 miliar. at least Kaya. 15 million dollars, so you Ya, can understand. ya, 15 million US dollars. ya, 15 juta US dollar. Ya. That is only his house. All the property together, Itu rumahnya satu ya, belum semua properti millions of dollars. jutaan dolar. But he was coming home and crying. Tapi dia pulang ke rumah nangis. He was telling me the story. Dia datang ke rumah Pastor Paul dengan nangis. Dia bilang, He was telling me the story of his children, dia ceritakan kisah apa yang terjadi pada anak-anaknya. how they rejected him, how they are Bagaimana anak-anaknya menolak dia, rebelling against him. mereka memberontak terhadap bapaknya. He was asking me to pray. Dia minta Pastor Paul doakan. He was staying in $15 million house and I was staying in a rented house, not even costing $500,000. Dia tinggal di rumah 15 juta dolar dan Pastor Paul tinggal di rumah sewanya nggak sampai setengah juta. Looking at our children and grandchildren, he said, I want what you have. Saya lihat anak-anak dan cucu-cucu Pastor Paul, dia bilang aku kepengen seperti yang kau miliki. He read some of the messages what children have sent to me, and he was in tears that I couldn't hear such a good word from my own children. I have given them everything they want. Dia dengar, dia baca pesan-pesan yang anak-anaknya Pastor Paul kirim ke Pastor Paul. Dia menangis, kenapa? Dia bilang aku nggak bisa dengar ini keluar perkataan seperti ini keluar dari mulut anak-anakku. Do you want to be a prosperous businessman? Apakah Anda mau jadi pengusaha Follow this yang principle, berkelimpahan, Lord. yang sukses? Follow the principle what the word of God is saying. Ikutilah prinsip-prinsip yang tertulis dalam firman Tuhan. You shall be prosperous. Maka I pray, engkau- Apostle John saying, I Pastor pray, Yohanes. I pray. Yohanes menulis, inilah doaku. And today Kalau afternoon, kau we were, berkelimpahan, kau berkemakmuran. today afternoon we were praying for businessmen. Dan malam ini kita mendoakan para pengusaha. And I believe that we must pray often for all the businessmen. Dan saya percaya kita harus sering berdoa bagi para pengusaha. What we must pray? Apa yang harus kita doakan? That they may be prosperous and successful in all things. Bahwa mereka akan berkelimpahan, makmur dalam segala hal. In everything. Dalam segala hal, segala-galanya. And be in good health. Dan dalam kesehatan yang baik. All Health is things. not just body, Everything. mind, spirit, soul and body. Bukan hanya tubuh, tapi pikiran, roh, jiwa, dan tubuh. Healthy spiritually, Kesehatan secara rohani. healthy mentally, Kesehatan secara mental. healthy bodily. Kesehatan secara Fisik. tubuh, jasmani, fisik. Today we visited one very rich man in the hospital. Tadi Pastor Paul melawat salah satu orang yang cukup kaya yang ada di Opname di rumah sakit. The relatives told this man is a billionaire, Yang bawa mereka cerita dia miliarder, very rich man. sangat kaya.
But he is on the deathbed for 11 years. Tapi dia sudah di wajah rumah sakit itu dalam keadaan sekarat ada 11 tahun lamanya. When we met her daughter, our heart went out how much she is suffering for 11 years. She and her mother and sister to take care of this man, who is one of the very rich man. Saat kami Pastor Paul berjumpa dengan putrinya, hatinya terenyuh melihat betapa putrinya dan adiknya dan istri dari orang itu mereka menderita sampai 11 tahun. Padahal orang ini kaya raya. We already started praying from long time that none of the spiritual parents, physical parents, grandparents, or any child of God should ever suffer even one day on the deathbed. Kami selalu berdoa dalam jangka waktu yang cukup panjang, tidak ada satupun orang tua baik secara fisik ataupun rohani, baik orang tua atau kakek nenek atau secara rohani maupun secara jasmani, tidak ada satupun di antara mereka yang rohani itu harus berberita sekarat bahkan satu hari. We already been praying for since lockdown. Kami 3-4 sudah years. berdoakan hal itu cukup panjang. And none of the spiritual parents, Tidak ada physical satupun. parents, grandparents, elderly siblings, none of his children should suffer on the deathbed. Orang tua baik secara fisik, jasmani atau rohani, ataupun kakek nenek, ataupun saudara, ataupun saudara ipar, ataupun keluarga, satu pun jangan ada yang menderita sekarat satu hari pun di dalam ranjang ditebaring terkapar di atas ranjang They seperti itu. must live healthy, happy, wealthy, Dan mereka godly harus life hidup, till the last breath. hidup sehat walafiat, aktif bahkan sampai nafas terakhir. My parents, my father lived 105 years, Papanya Pastor Paul Padwas 105 tahun. 15 days less. 15 days less to 105. 15 hari kurang dari 100 umur 105. Jadi Before he 104 tahun. died, Sebelum beliau meninggal, of course he had 10 children, 26 grandchildren. 10 anak, 26 cucu. And before he died, he had 30 great grandchildren. Dan sebelum dia meninggal sudah 30 buyut. My parents had Orang itu ayahnya Pastor Paul. 30 great grandchildren. 30 buyut. And you know what? All of his 9 children, Semua 9 anaknya, Cicit. one died earlier. satu sudah meninggal lebih Out dulu. of 9, 7 are serving God. Cucu. Dari 9, 7 melayani Tuhan. All his 4 sons are pastors. Their 4 sons are pastors. Keempat putranya hamba Tuhan, And 3 daughters are leaders. So 7 children are 3 serving. putrinya pemimpin di gereja. Out Jadi of 7-7-nya 26 grandchildren, Dari 26 cucu, 14 are serving God. 14. 14 melayani Tuhan. Out of 30 great grandchildren, Dari 30 buyut, many are serving God. banyak yang melayani Tuhan. What is richness? Apakah itu kekayaan? Itu. Can you compare one child to the trillion of dollars? Dapatkah Anda bandingkan nilai satu anak dengan miliaran atau Will you triliunan give, dolar? will you give one child of yours or one grandchild of yours, somebody gives you $1 trillion? Maukah Anda tukar satu cucu Anda atau satu buyut Anda dengan beberapa triliun dolar kalau ada yang mau tukar? Me and my wife look very young, but we have only 6 grandchildren and we are praying Pastor for Paul dan 3 Pastor Desima walaupun nampak muda sudah baru punya 6 cucu. And all our 3 children are serving God. Dan ketiga orang anak mereka melayani Tuhan Can semua. you compare that with your money? Bisakah Anda bandingkan itu dengan uang That seberapapun yang Anda and miliki I nilainya? having godly life, godly children, Kita memiliki godly kehidupan yang family. saleh, anak-anak yang saleh, keluarga yang saleh. is the greatest riches. Itulah kekayaan terbesar. So again, what is the formula for your success in your business? Jadi apa yang menjadi formula kesuksesan Anda dalam bisnis Anda? What is the formula of God for your prosperity? Apa yang menjadi formulanya Tuhan dalam kelimpahan di diri Anda? See, one temptation for believers, businessmen is Salah satu pencobaan terbesar sebagai pengusaha yang orang percaya, if their heart is not on fire, jikalau hati mereka tidak menyala-nyala api, they want to follow the pattern of the world. mereka mau ikuti pola dunia ini. World for business tell lies, they also want to tell lies. Kalau dunia bisnis bohong, mereka mau ikut-ikutan bohong. World for business give bribe, they also want to give. Kalau bisnis duniawi suap,
ya ikut-ikutan kasih suap. Worldly businessmen want to cheat and they also want to cheat. Kalau yang bisnis secara duniawi mau nipu, mau tipu-tipuan, ya ikut-ikutan tipu-tipuan. And why some of the businessmen are not prospering in the kingdom of God? Mengapa beberapa pengusaha Kristen tidak berkelimpah di dalam kerajaan Tuhan? The principle of success in the world is evil. Karena- Principle of success in God's kingdom is truth. Prinsip kesuksesan dalam dunia adalah kejahatan. Prinsip kesuksesan dalam kerajaan Tuhan adalah kebenaran. In the world, for success, Di dalam dunia, prinsip dunia untuk Anda bisa they dihitung sukses, serve and worship money, worship mereka God, devil. melayani dan menyembah duit, Do si you know, iblis. do you know devil himself tempted Jesus, Tahukah? telling, I will give the whole riches of the world, just bow before me? Do you remember that? Si iblis bahkan mencoba Yesus, dia bilang, aku akan berikan seluruh isi dunia ini dan kekayaannya kalau kau sujud menyembah Same aku. devil Iblis yang sama. offered the world wealth to Jesus. Yang menawarkan kekayaan dunia ini kepada Yesus. He said, just worship me, everything I will give you. Sembahlah aku akan kasih semua. Whole world is in my hand. Seluruh dunia ada di tangannya si iblis. Betul, waktu itu betul. Do you think devil was telling lies? Apakah menurut Anda si iblis lagi itu bohong? He's a liar, but at least that time he was not telling lies. Ya, si iblis pendusta. Tapi saat itu, sebelum Yesus mati, itu kekayaan dunia masih milik dia. Because Adam had given all authority, this Kenapa? world, to devil because Karena of Adam dan Hawa serahkan otoritas yang dia miliki, yang Tuhan berikan untuk atas dunia ini kepada si iblis. in other words, now devil was giving Jesus shortcut. Why you want to go on the cross? Dengan kata lain, waktu iblis kasih penawaran itu, iblis lagi kasih jalan tikus, jalan pintas I'll give you. kepada Yesus. Gak usah naik mati di kayu salib. Aku kasih, Same. sembah aku kasih. Same devil is coming also after the believers Iblis yang sama sedang kejar orang percaya and saya. is telling God's children, why you want to go suffering? Dan dia bilang sama anak-anak Tuhan, kenapa kamu mau susah-susah Why you want to menderita? carry the cross and follow Kenapa Jesus? kau mau pikul salib? I will make you rich within no time. Mau sembah Yesus, aku bisa menjadikan kamu kaya dalam waktu Just singkat. worship me, tomorrow I'll make you millionaire, billionaire. Sembah saja aku, besok jadi miliarder. And sorry to say that Mohon many maaf, saya bisa katakan ini, Christians or believers have fallen into the trap of the devil. banyak orang Kristen, banyak pengikut Kristus sekarang sedang terjatuh ke dalam That's why jebakan last iblis. time I shared this and I'm again sharing that in 1 Timothy chapter 6, Apostle Paul is warning Timothy, Kembali saya bagikan ini 1 Timotius 6, Rasul Paulus membagikan, you mengingatkan man of Timotius. God, run away from all these things. Kau, Timotius, sebagai hamba Tuhan, larilah, jauhkan dirimu dari semua hal. Run away from the love of money Larikan dirimu, kabur dari cinta akan uang. because it's the root of all evil. Karena itu adalah cinta akan uang adalah akal dari segala kejahatan. When money increases, business increases, Saat uang wealth semakin increases, bertambah, bisnis semakin bertambah, kekayaan melimpah. if your fear of God is not increasing, Kalau takut akan Tuhan yang kau miliki if tidak your bertambah godliness juga. is not increasing, Kalau kesalehan hidupmu tidak bertambah juga, you're falling under a trap. Anda sedang terjatuh ke dalam jebakannya. It's a trap. Itu adalah jebakan. So don't compare yourself to any worldly businessman. Jadi jangan bandingkan diri Anda, samakan diri Anda dengan pengusaha duniawi lainnya. Be godly in your heart first. Jadilah orang yang saleh di dalam hatimu You are terlebih dahulu. you and I as a child of God, Anda dan saya sebagai anaknya, as a anak bride Tuhan, of Christ, sebagai mempelai Kristus, is greater than any prime minister, president, and greatest businessman on this earth. nilainya lebih besar dari Perdana Menteri, Presiden, penguasa, pemerintah manapun yang ada di dunia ini. Your position in Christ is Posisimu more di than dalam Kristus any person on this earth. jauh lebih tinggi melampaui siapapun yang ada di kedudukan di dunia You ini. and I are the bride of Jesus. Sebab kita adalah mempelai-mempelai Kristus. I mean, if I'm a billionaire, my wife is a billionaire. Kalau saya miliarder dengan sendiri, istri saya If miliarder. I'm a conqueror, she's more than Kalau saya seorang penakluk, pemenang, istri saya lebih dari pemenang. And we are the bride of Jesus. Dan kami Amin. sebagai mempelai Kristus. Do you believe that Jesus has all authority and Amen. all power in Amin. Apakah heaven and Anda earth? percaya Amin. Yesus punya segala otoritas, segala kuasa Do di you- langit dan di bumi? Do you believe that He's the King of kings and Lord Anda of lords? percaya bahwa Dia adalah Tuhan di atas segala Tuhan, Raja di Yes. atas segala Amin. Raja? Haleluya. Somebody said the word Lord of lords is also meaning He's the Lord of the landlords. Dan ada yang katakan Lord of Lord, Tuhan di atas segala Tuhan, berarti Dia adalah Tuhan dari atas segala Tuhan tanah.
The people who own the land, Ya, kalau orang yang memiliki tanah di sana, he's their Lord also. He's the King of tanah Kings. dia adalah Tuhan dan yang Tuhan tanah. Dialah raja di atas segala raja. You think that person is a great king? Kalau Anda anggap seseorang manusia itu Or great memiliki, president? seorang tokoh raja yang hebat, presiden yang hebat, He is a king of all. dialah raja mengatasi He is the segala-galanya. Lord of all. Dialah Tuhan atas And segala-galanya. who you are, and who you are, Dan siapakah Anda? who you and I are. Siap. His bride. Ya, mempelainya. Hello, Halo. his bride. Ya, Yes. mempelainya. Do you believe? Percaya enggak? Amin. Do we have intimacy with him, Lu with the percaya bride? nggak? Apakah Anda punya pergaulan Percaya yang intim dengan sang mempelai pria? Oh, And Bible says we will rule and reign with him. Jika demikian, maka Alkitab katakan kita akan berkuasa dan memerintah bersama-sama dengan So we Dia. must not come down from a position that God has given us, that we are the bride of the Lord, King of Kings, Lord of Lords, Jangan kita sons of the Most High turunkan God. diri dari posisi kita yang Tuhan sudah berikan kita sebagai mempelainya, sebagai putra putrinya, sebagai pewaris kerajaannya, sebagai raja. We have that authority Kita sudah punya otoritas itu over this earth, atas bumi ini, over the nations. atas bangsa-bangsa. But sometimes we are so crying as if we are like a beggars. Kadang-kadang kita begitu cengeng, nangis-nangis seperti pengemis. Can you believe if I'm a billionaire and my wife goes to the neighbor and asks money? Apakah Anda akan percaya saya tuh miliarder kalau istri saya pergi ke tetangga minta duit? It will be ashamed. Pasti malu kan? So also we are the bride of Christ and Sama. we act like the beggars Kita sebagai mempelai Kristus seringkali kita kelakuan kita sama seperti pengemis. because the mentality is not changed. Mentalitasnya belum So berubah. Jesus is saying, seek ye first the kingdom Yesus berkata, carilah terlebih dahulu kerajaan and walk in the righteousness. dan Right? berjalanlah dalam kebenaran. That's all other things will follow you. Maka semua hal yang baik akan mengikuti engkau. Why we businessmen get up in the morning and calculate money where it is coming from and we are Kenapa? thinking what business to do instead of being in the presence of God early morning. Kenapa sebagai pengusaha bangun pagi-pagi cari di mana hari ini dari mana dapat duit? Why we businessmen in the Makanya night? cari Tuhan terlebih dahulu. Why we businessmen instead of spending time with the bridegroom, with the God, we put a leg and watch some TV, Kenapa some kita kind of sebagai businessman? filthy things on the TV and take some bottle and I don't know what you are doing as a businessman. If you are a prosperous businessman. Kalau Anda pengusaha yang kelimpahan udah kaya, biasanya pagi-pagi ngapain? Nonton TV, minum apa segala. If you're falling into sin because of your prosperity, because of your success, we'll pray today that your business will collapse. Kalau Anda jadi jatuh dalam dosa karena Anda sukses, Anda berkelimpahan, maka ini doa kami hari ini Anda bangkrut usaha That Anda. your soul will be saved. Supaya jiwa Anda selamat. You know, in the end time now, God is Di akhir zaman raising ini sekarang, up economic evangelists. Tuhan sedang membangkitkan para penginjil ekonomis God dari is dunia raising up ekonomi. godly businessmen all Tuhan over the world. membangkitkan pengusaha-pengusaha yang saleh di seluruh They're dunia. becoming economic evangelists. Mereka jadi penginjil secara ekonomi, secara finansial. That is the most powerful evangelism. Itu penginjilan yang paling I tell you what dahsyat. is going to happen now within few years. Saya akan kasih tahu apa yang akan mulai terjadi dalam beberapa It's tahun already mendatang. started. It's already Sudah started. mulai sebetulnya. God is raising his godly businessmen to Tuhan be sudah- the billionaires, Tuhan sedang membangkitkan para pengusaha-pengusaha yang saleh, para miliarder successful. yang sukses. And all the worldly businessmen are going to look at them. Semua pengusaha duniawi akan mulai memandang mereka. He's a follower of Jesus. Oh, dia pengikut Yesus. He's a godly man. Dia orang yang saleh. How is so successful? Bagaimana dia bisa sukses? Up to now I was following this devil. Sampai sekarang aku ikutin si iblis yang This God, I thought he is going to give me money. dialah Tuhan yang dewa ilah yang aku pikir akan kasih But uang. God is now bringing a judgment Tapi on this sekarang earth. Tuhan membawa penghakiman di atas dunia ini. The God of Mammon is falling down. Dewa ilah Mammon itu Do you sudah think it runtuh. takes any long for God to make all the businessmen that are following evil to collapse? It takes time. Apakah Anda pikir akan makan waktu lama untuk mereka yang pengusaha-pengusaha yang menyembah iblis itu jatuh juga? You remember Anda ingat when Habakkuk was crying for Saat- Israel.
Habakuk berseru untuk bangsa Israel. God said, see what I'm going to do. Lihat, Tuhan berkata, lihatlah apa yang aku akan lakukan. You will marvel what I'm going to do. Kau akan takjub, kau akan terheran-heran, kau akan cengang-cengang apa yang akan aku lakukan, kata You Tuhan. can bring any nations Tuhan bisa and make them attack this nation. mendatangkan, mengumpulkan bangsa-bangsa untuk menyerang bangsa. God is on the throne orchestrating things. Tuhan di tahtanya sedang menata hal-hal. That's why let the rich nation not boast in his riches. Itulah sebabnya janganlah bangsa yang kaya bermegah atas kekayaannya. Let not a rich man boast in his riches. Janganlah orang kaya bermegah atas Let kekayaan. him boast that he knows God. Biarlah dia bermegah bahwa dia mengenal Tuhan. And once your foundation is right, Saat fondasi Anda sudah benar, that you're sudah seeking beres, his kingdom and his righteousness, mencari kerajaannya dan kebenarannya, having intimacy with him. memiliki keintiman dengan Dia. When God sees your heart is right, Saat Tuhan lihat hatimu beres, he will bless everything that you do. maka Dia akan berkati apapun yang kau He will kerjakan. make you prosperous and Dia akan jadikan successful kau berkelimpahan dan sukses in all things dalam segala hal and in good health, dan dalam kesehatan yang baik. even as your soul prospers. Sama seperti jiwamu berkelimpahan. Because God's word declares that he has blessed us with every spiritual blessing. Sebab katakan apa? Tuhan sudah memberkati kau dengan segala berkat rohani. May you just stand to your feet and Mari kita bangkit berdiri. I know they have given me more time to preach, but I want to make it